Patrol number 6, Bomba Novi Organo, ibomba mo. Nagsagrap ti serious physical injury ti 24 anyos a lalaki may sa minero kon residente ti Itogon Benguet kalpasan a dinanog daytoy ti kainuman da. Ti suspect kat adan ti legal nga edad may samat lang ang minero kon residente ti umiso a munisipyo. Inisyal nga investigasyon ti Itogon Municipal Police Station nga iti kamaluman agiinom ti nasangar ti biktima kadwa na ti barkada na iti pagtangan daytoy iti munisipyo iti Itogon Benguet. Sumagmaw na minutos din na palabas nagdesisyon dagitoy nga apan ti balay ti may sangam amuda di tadamatan nasalaw ti suspek iti pag-iinuman dagiti witnesses nga isumatlang iti pagturungan dagitoy na biktima kadwa na ti barkada na pag-inuman matlaeng. Sumagmaw na minutos ti naglabas rinumwar ti biktima tapno agispo ngem sinurot daytoy ti suspek. Kat iti daytagon daway dinanog ti suspek ti akin kanigid apanga ti biktima nga awanan met ti umno arason na. Gapoy ti dayta natumba iti biktima. Naimatangan met ti 26 anyos a babae akadwada nga aginom iti napasamak ket dagos na atinulungan ti biktima apaman anakita na anawanan ti puot daytoy. Intaray met ti babae kan ti maysa pa lalaki ngam amuda akainuman da iti biktima ti ospital bayt at ti suspek ket ti maray paturong ti syudad ti Baguio. May basar ti final diagnosis ti medical and clinical abstract ti biktima. Nagsagrap daytoy ti fracture, complete closed non-displaced angle of mandible left with a lacerated wound. Kapoy ti dayta nasagrap ti biktima di manon ti manungal daw ti panagpaimbag na daytoy. Ti kamo dyan na report manipod ti otoridad na isaganamutan dagiti kaskanan na dokumento para iti panakipila ti kaso kontra ti suspek. Patrol sa isa Bombo Novi Organo. This is Bombo Radio Philippines number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo.